ambao wanasikiza neno, be ready katika church. Karibu sana. Andũ ma Ngai mwĩ aseo. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Sema amen. Amen. Hebu kwa ajili ya sifa za Yesu nipungieni mkono, nipungie mkono. Nawaona mko, may God bless you. Thank you very much. Aliyeomba ameomba vizuri na Bwana akubariki sana. Thank you, MC. May God bless you. Nawaomba watu wa Mungu kwa muda mfupi tu tusikizane na tusemezane neno la Bwana. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Reverend Musia, mimi ni pastor AIC Mukalala, na chairman wa DCC yetu ni Reverend Shedrack, na ni heshima kubwa kualikwa kuweza kusemezana nanyi. Watu wa Mungu, hili ni kusanyiko la Mungu aliye hai. Na tazama, Mungu wa neema ametuleta wote chini ya miguu yake ili aweze kutuambia jambo nasi pia tumwambie jambo. Praise the Lord. So God has done a wonderful thing to those that he has gathered here. Now, in the book of Romans, ĩvukunĩ ya Alomi kĩlungu kya mbee, mũsoa wa 18, 19 and 20, the Bible says, "I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ, because the wrath of God is revealed in that gospel." Hiyo wrath si kitu. Ũthatu wa Ngai nĩwumĩlĩtwe nthĩnĩ wa ũvoo ũsu mũseo. O na ũvoo ti ũndũ, na ti ũthatu ti ũndũ, nũndũ verse 19, maandĩko ma Ngai measya, "The things of God, yale yanaweza kutambulika, Mungu alidhihirisha kwa watu wote wa ulimwengu." Asifiwe Yesu Kristo. Hata mpaka anasema tangu mwanzo wa dunia hadi leo hapa tulipo, his eternal power and his divine nature has been expressed and demonstrated such that hakuna mtu aliye hai leo yuko na excuse akisema hamjui Mungu. Na ũndũ nĩ ndĩninĩ syonthe, mĩthemba yonthe ya andũ, from the beginning of the world to this present day. Hallelujah. Ndeto isu syĩ wia, nũndũ mavinda amwe tũtindaa tũikũlya-ĩ, ala mataaĩw'a ũvoo wa Ngai makasilĩlwa ata? According to Paul, God's nature has been revealed sufficiently. Ũkesa kwĩthĩa vatingwa mũndũ wĩna excuse. God's nature has been revealed in everything that has been created, even in human culture. God's nature has been revealed. Even in other religions, God's nature has been revealed. Na nĩsĩ yu twavika vau, kĩsomo kya mbatanganga kya theology. Ni kazi ya wa theologians kwenda kutafuta ule ufunuo wa Mungu ambao umefichwa katika tamaduni zetu, ili kama inawezekana wavumbue hizo siri, watu wafikie kuelewa na wampende Mungu na kumtumikia. Na kĩndũ kĩu kĩtawa contextualization. Tell your friend, contextualization. Haleluya. Yaani mũsũngũ easya, nĩna vata wa kũka kĩthĩonĩ kya Mũkamba. Nĩsisye kĩthĩonĩ kya Mũkamba, ethwa ve kĩndũ kyonanasya mwĩkalĩle wa Ngai. Na kĩndũ kyu nĩvike kũkyumĩlya, nĩ kana Akamba mamũmanye Ngai ũla mathaithaa matesĩ. Yaani avumbuliwe kwao, wamtazame na wamjue, mamwĩtĩkĩle na mamũthũkũme. Praise the Lord. Andũ ma Catholic makĩtaa indigenization. And that is what I will try to do today in respect to kyathĩ kĩĩ kĩla twethĩwa nakyo since ile siku ya kwanza ilitangazwa mpaka siku ya leo tumeona climax. Hata iwe Yehova. Nitajaribu kutumia akili yangu ndogo nifanye contextualization ya everything that has happened in all of that process. Na andũ ma Ngai nĩ na maũndũ mavikana, lakini eka twambie one by one, teke teke. Ambia mwenzako teke teke. Haleluya. Teke teke. Ũndũ wa mbee, nĩngwona Yeova ayenda kũtũmanyĩsya ĩũlũ wa kĩthito. Tell your friend kĩthitos. Mwambie kĩthitos. Nũndũ ũndũ wa kĩthito nũkwoneka nthĩnĩ wa eka kyama neweka, lakini nthĩnĩ wa aũme onthe ala maendie kũtwaana na mamantha kũtwaana na nzĩa ĩla yaĩle, na kĩndũ kya mbee, mambothi mamobilize matwaa ntheo. Kwendee mamobilize mekĩa pre-wedding, mekĩa harusi. Na kwendeewe mesa kwĩkĩa ngasya ta chairman witũ. Na nũndũ mũndũ mũka ndathelaa, praise the Lord, nĩnĩsĩ kwĩna maĩsanĩo makaendeea kwĩthĩwa. Ũndũnĩ ũsu w'onthe nĩtũkwona na kĩthito kĩla kyaĩle ũtonya kĩthito nakyo kya Ngai, nũndũ Ngai e kĩthito kya kwĩmanyĩthany'a kwitũ. Ataĩwe Yeova. Ũndũ vatingwa mũthenya ũmwe Yeova atia andũ make mate na witness. Leave alone his divine nature. Leave alone everything. Lakini Mungu huwatembelea binadamu ili wamtambue kuwa yupo. Praise the Lord. Wasoma ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩlyo kĩlungu kya 4, when mũndũ wĩtawa Seth gave birth to Enosh, the Bible says the sons of men began to call upon the name of the Lord. They could not have called upon the name of the Lord hadn't the Lord not revealed himself in some way. Ndio maana tunaona Abraham ambaye hakuhubiriwa kwake kama mnavyohubiriwa siku ya leo, lakini akamtambua Mungu. And the Bible says Abraham believed and therefore was justified. Because of that revelation, the Bible says Enoch walked with the Lord. Enoch hakuwa na New Testament, hakuwa na Old Testament, lakini kwa njia moja au nyingine, Mungu akamwonyesha uvumbuo wake. God revealed himself to him. It's the same thing with Job. Maandĩko ma Ngai masya, there was none righteous and blameless in all the earth like Job. Maana kuna pahali alipata huo ufunuo, because God has not left himself without a witness. Na wakati huo ukapita, poka mũndũ wĩtawa Moses. Tell your friend Moses. Na Moses ndo akakuja kwetu na the new covenant iliyopewa watu wa Israeli, ili makusudi Mungu atumie hawa Waisraeli waonyeshe ulimwengu wote ukuu wa Mungu aliye hai. Praise the Lord. Ĩndĩ yu maandĩko ma Ngai measya Evelania, in the past, God spoke to people using his prophets, but now he is speaking to us through Jesus Christ, who he has made the heir of all things. Na nũsĩ andũ ma Ngai, asu nĩ mavinda ma kwĩvuanĩsya kwa Yeova kwa andũ make, nũndũ Yeova e kĩthito, andũ mamanye kana ekw'o. Ataĩwe Yeova. Ataĩwe Yeova. Nĩnasũanĩa ndeto syĩ ĩvukunĩ, ngĩmantha ũtavany'a ũmũnthĩ, nilifikiria John chapter 2. Nikafikiria John chapter 2, pale ile, ũla ũkĩ mũseo, mbinyu nzeo ĩnaseũviwe. Wonderful mbinyu, tell your friend mbinyu, ambayo ilifanywa kwa miracle. Sema miracle. Ilikuja imechelewa, maana ya kwanza ilikuwa imeisha. Na maandĩko ma Ngai measya the groomsman, like today, Bwana Kennedy akiuliza our friend, nĩkĩ waete mbinyu ĩno nzeo yĩ nzele, twamba ũnyw'a ĩla nthũku mbee? Na nĩngwona ũvuany'o ũla wĩvo nĩ kana ũvuany'o ũla wa Yesũ ĩvindanĩ yĩĩ wĩ kavaa mũno kwĩ ũvuany'o ũla waĩ wa Mose. Na ngũtavya etĩkĩli ala mwĩ vaa, mwĩ ĩvindanĩ yĩseo ya kũathimwa nĩ Yeova. Ataĩwe Yeova. Nĩwĩsĩ Yesũ Klĩsto aisye, ananĩ ma andũ, vai mũndũ waaĩka ũndũ Yoana Mũvatisi wĩkĩte. Ĩndĩ ũsumbĩnĩ wa Ngai kuma yu kũendeea na mbee, ũla mũnini vo, who is me and you, nĩ mũnene mũno kwĩ John the Baptist. Nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ ve mbinyu nzeo. Tell your friend there's good mbinyu. Mwambie there's good mbinyu. Nũndũ wa kĩthito kya Ngai for you. Tell your neighbor, "God has kĩthito for me." Mwambie, "God has kĩthito for me." He suffers from kĩthitosis. Tell your neighbor, "Kĩthitosis." Ngai e kyaũ? E kĩthito. Hallelujah. Ona nĩngwona ĩsomo ya kelĩ, ũndũ wa supernatural warfare. Tell your friend, "Tufanye vita leo." Mwambie, "Tufanye vita leo." Nĩngwona ũmanyĩsyo wa supernatural warfare, nũndũ nĩnĩsĩ ĩthoo, nĩnĩvo kwĩ nonanany'a wĩ vandũ, na mavuku nĩmavuiwe, na twoona mĩtĩ yalanw'a vau. Nĩnĩsĩ kũthũka alusi no kwekalilwe nthĩ, ataĩwe Yeova. Na nĩnĩsĩ ona mũthenya wa ntheo nĩkwekalilwe nthĩ. Ĩndĩ ona mekalany'a nthĩ, ona makaneenany'a, ona makaneenanĩsya, yĩla mookie andũnĩ, mayatwony'a kana nĩmekwĩw'anĩa woo, nũndũ kaũ ũkũniwe kũya ĩtina. Ataĩwe Yeova. Na nĩngwona andũ aa me ma ndaĩa mũno. Kwĩ alusi nĩw'aa mwĩĩtu ũvingĩawa nyũmba. Nginya mbesa syĩke ata? Syoneke kote ũthũku. Lakini ũkũsĩ wa mĩsyĩ ĩno na atĩ kũneenany'a kwoo kwĩthĩtwe kwĩ kwa mũuo. Nginya ĩla maumĩla andũnĩ, mũthoni ndanoka vaa na yĩandũ. Na thasya mbesa ila syĩkumw'a, nĩnengwe syonthe, nũndũ mwĩĩtu ndathelaa, na wakwa nĩngwenda kũendeea kũmũya. Kũte ndaĩa nene, kwa tũkũnĩei vasa moko, please. Tũmũkũnĩei moko, kasifiwe Yesu Kristo. Na nĩwĩsĩ ũũ nĩw'o kaũ wa veva ũkitawa. Ĩndĩ nĩmwĩsĩ ũũ nĩw'o kaũ wa veva ũkitawa. Na nĩnĩsĩ vaa nĩngũmwĩw'ĩthya woo vanini. Let me tell you, the Bible says we are not fighting against flesh and blood. This is the arena of flesh and blood. Ati andũ takwa naku ĩndĩ. Lakini we are fighting against mavinya and mavevas, ataiwe Yesu. Ona mavinya mena kuu yayayanĩ, nenda kwĩa vandũ vaseo va kũkita maveva asu nĩ mboyanĩ. Enda kĩlumunĩ kyaku kya nthĩnĩ, funga, sambaratisha na haribu, na woka mbee wa andũ, ataiwe Yeova. Kĩndũ kĩĩ onakwa nĩngwĩtavya, twĩsũvĩe mũno kwolota andũ na kũmaumanga na kũmeta masyĩtwa, nũndũ no nyama na no nthakame. Mũmaitha ũla mũnene nĩ Satani. Praise the Lord. Nĩwĩsĩ maandĩko ma Ngai masya, onethwa nĩ mũoi. Tell your neighbor, mũoi. Tell your neighbor, mũoi. Ona akethĩwa e vaa na tũkamũmanya, maandĩko ma Ngai masya, "For God so loved the mũoi, that he gave his only begotten Son, that whoever mũoi will believe in him may not perish but have everlasting life." Ataiwe Yeova. Kwa hiyo enda upingane na pepo iliyofunga macho yake, na ukija hapa umwambie neema ya Yesu Kristo. Haleluya. Nĩwĩsĩ maandĩko ma Ngai masya, even if the gospel is hidden, it is hidden to those the devil has captured their mind, that they may not see the glory of the gospel of Jesus. Nĩkyo kĩtumi ngũmwĩa ĩ, twĩkei kwosa myanya ĩno kũya mĩsyĩ, itaanĩ, ona kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, kũweta na ũoi, kũweta na ũoi. Ũsu nĩ mũndũ mwove, ndũnetwa kũmũsilĩla, wetwa nĩ kana ũmũthasye, mwony'e wendo wa Yesũ Klĩsto, na nĩ kana ndũkamũkĩe, enda wĩ wove syonthe sya kwova. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Na nĩmũkwĩsũvĩa mavasita. Nĩmũkwĩsũvĩa mavasita. Tell your neighbor, ĩsũvĩe vasita. Nĩwĩsĩ ũndũ mavasita mekaa? Maũtavasya vaa ve manjini. Na mayũtembelea mathasya nganya ena kyaũ. Ĩndĩ vasita enda kũũa ngalĩ, ũla wĩ njini nĩwe mweni wa mbee wa ndaĩa. Na ũkamwĩw'a ĩkanisanĩ, tunapinga roho ya manjini. Kaĩ manjini makamesya vata imantha mũũnda ũthooa. Let me tell you, it does not kuongela ũtheu kwĩtana mũoi. It does not kuongela ũtheu kũmanya ũla wĩna manjini nũũ. Lakini kũthi wavotha wove thimũ zonthe na wĩmũthokea na kũmwĩa, "My dear, ona yu Yeova nũkwendete. Sikuogopi, ndiũkũkĩa, maana nimefunga kule nyuma, nimefunga anga, nikasambaratisha. Najua laini yako na shetani haiko saa hii. Ndio maana nimekuja kukuambia Yesu anakupenda." Na kote mĩkĩe nesa wesa kwĩthĩa ona manenanĩsya kũya kũũ tũyũmanya. Nũndũ nĩsyovwa. Praise the Lord. Nĩsyasambaratishwa, syosambaratika. Nĩsyanangwa, syakwanangwa. Ĩndĩ vaa no kũya kũthei. Nĩnatha ndũlũ yĩ mũyo mũno, thank you. Nĩnamĩtanĩa vyũ, na tava isiko ilĩ. My stomach is feeling, oh. Na yu nĩngũkĩa ĩla ngwenda ũthi ovisinĩ, ũndũ ngũngũ ovisi. Nũndũ nĩnĩsĩ nĩ kũũthũka. Lakini kweli kwĩ kyathĩ. Asifiwe Yesu Kristo. Na nĩmũmanya, by the way, o ũndũ mũndũ wakũa nowe wĩsangaa ndũlũ. Nũndũ lĩu nĩwathela sama. Sama wongela sukalĩ mwingĩ, kana mũnyũ mwingĩ, kana ndũlũ mbingĩ. Uzee naingia. Tell your neighbor, uzee. Asifiwe Yesu Kristo. Ũndũ wa katatũ, tell your neighbor, katatus. Tell your neighbor, katatus. Nĩnemanyĩsya ũndũ wa anyanya ma w'o. Haleluya. Haleluya. Mwomanya ivĩla syenyu itilye sya ameva. Ona mavasita meile round a table. Round a table. Inyonthe angĩ no single. Meza yaku ni moko maku kana hapa kwa mapaja. Hawa watu wametengwa kwa sababu walisumbuana katika jambo hili, wafanye kyathĩ kĩĩ kĩvikie kwaĩla. Walikuwa WhatsApp. Nĩmakomanaa paya Detroit. Na yu Bwana, our friend, nĩwameta anyanya. Ũkai mwĩkale vamwe nao. Na nĩwĩsĩ ũu nowo Yesũ Klĩsto ũkeka. Ĩndĩ nĩmwĩsĩ ũu nĩwo Yesũ Klĩsto ũkeka. Let me assure you. Tell your neighbor, "Situka." Tell your neighbor, "Situka." Ĩvukunĩ ya Mathayo, Yesũ Klĩsto, ĩla amanyĩw'a make matavanisye ũvoo, amatavisye, "Tanai nũndũ masyĩtwa menyu nĩmaandĩkĩtwe ĩvukunĩ ya thayũ." Na asya atĩĩ, "Ũsumbĩ ũla wũkĩte, mwinyw'onthe mũkethwa mwilye nakwa ĩvilanĩ, tũisilĩla mbaĩ ya Isilaeli, nũndũ walilipa katika ngasia ya Bwana, katika ntheo ya Bwana, ili watu waingie mbinguni. Wengine walilipa na maisha yao." Ndipo anasema, ndiposa anasema, "Wakati wa kuja kwa ufalme wangu, mtakuwa mumeketi na mimi, tukisilila hawa ambao walikataa kusikia na wakatuangamiza." Hata hajamaliza hapo, sema, "Eh." Sema, "Eh." Akolintho wa mbee, kĩlungu kya 6. Yesũ Klĩsto etavya andũ ma, eti Yesũ Vaulo ematavya andũ ma Kolintho, ayasya atĩ, ĩthukĩĩsye, are we together? Are we together? Easya atĩ, ũndũ ũũ wa makwani mũtwaana kotinĩ nĩ wokomwo. No mwĩsĩ kana etĩkĩli makamĩsilĩla nthĩ? Etĩkĩli asu ala makasilĩla nthĩ nĩ ala me kyathĩnĩ kĩĩ kya Yesũ kya kũete atangĩĩwa, atwawa ma Yesũ, me ngasyanĩ ya Yesũ, me ntheonĩ ya Yesũ, me nthĩnĩ wa pre-wedding program ya Yesũ. Tell your neighbor, Yesũ Klĩsto ena WhatsApp group. Mũtavye makomanaa ĩkanisanĩ kĩla wakyumwa, nĩ kenda masame nzama ya mũtwaano wa Yesũ. Andũ asu, Vaulo easya-ĩ, ona no mũmanya kana nĩmũkasilĩla alaĩka. Asu kote mamele kwĩthwa mili high table. Praise the Lord. Hata wacha nikuzitue. Ũvuany'o kĩlungu kya 3. Kyũkĩte ũthela easya ũũ. Ũla ũkakĩlya, tell your neighbor, "Ũkĩlyo." Tell your neighbor, "Ũkĩlyo." Maandĩko ma Ngai masya, "Ũla ũkakĩlya, ngamũnenga kwĩkala nakwa kĩvĩlanĩ kĩla nekalile Asa wanengie ĩtina wakwa kwĩthĩwa na ũkĩlyo." Nĩ kwasya kana onthe ala momĩasya kyathĩnĩ kĩĩ kya ũvanga nzama ya Yesũ ya mũtwaano wa Yesũ, tũyĩete andũ ũsumbĩnĩ wa Yeova, andũ ma kwaya mathina Kenya, mese ũthi Tanzania, ũndũ ũsu w'onthe atumĩa ma nzama maũkwatĩanĩa tũthanthasye ũsumbĩ wa Ngai. Mũthenya nũkavika tũkekala na Yesũ kĩvĩlanĩ kyake. Praise the Lord. Hatutakuwa hobela, hobela. Tell your neighbor, "Hobela, hobelas." Mwambie, "Hobela, hobelas." Tutakuwa tumeketi na yeye katika kiti cha enzi. Vau nĩvo vekalaa anyanya, na nĩmo aa. Ai, nĩmo ve meva? Ĩĩ, nĩmo aa. Ataĩwe Yeova. Ataĩwe Yeova. Na ĩndĩ ũndũ wa kana, aa meilye vaa ĩtunĩ, maandĩko ma Ngai maikwasya makaete mĩthĩnzĩo, nũndũ already nĩmanengane mĩthĩnzĩo ya mathayũ moo. Makanengwa ngovia. Makanengwa kyaũ? Ngovia. However, sema however. Sema however. Sema however. Wasoma kĩlungu kya 21 Ũvuany'o, kĩlungu kyũkĩte ũthela, maandĩko ma Ngai masya, "After the new heaven and the new earth." Sema, "New heaven and a new earth." Baada ya shetani, kifo, mauti, wametupwa kule kuzimu, na ala onthe masyĩtwa moo mataoneka ĩvukunĩ ya thayũ mayĩkwa ĩanĩ ya mwaki. When there will be a new heaven and a new earth, maandĩko ma Ngai measya, "The nations of the earth will bring their mĩthĩnzĩo to Jesus Christ." Kwoou ala mete kumya yu ve yumya yũkĩte. Na yu nenda kwina wathi. Nenda kwina wathi. Ve andũ moka kyathĩnĩ kĩĩ o kũya, matanoka na mũthĩnzĩo. WhatsApp-nĩ ndwaĩ vo. Nzamanĩ ndwaĩ va. Ona kyo kĩtumi wĩlye vau wĩ. Lakini wauma mũsyĩ ũkĩte kũya. Na by the way, eka nesa, lĩu wa high table waĩwa nĩ kĩla mũndũ ĩla yĩva. Wone mumo wa Ngai ũndũ wĩthĩawa wĩlye. Hata iwe Yeova. Amen. Lakini wewe umekuja kuku. Ve wathi wĩinawa tene ĩ. Ĩvũ yĩ yaku kamwatũ, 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 yĩ ũlea. Kwĩka ata? Sya mũsyĩ, ndũnavũna. Ndukanĩ maiũ nĩwaũa, ndũneka ata? Na yu woka vaa kwongela kwĩka ata? Kũya, na ndũnoka na kyaũ? Nĩwĩsĩ wĩlye ũla mũndũ weethiwe nĩ ũla mũsumbĩ amũkũlya, "Ĩndĩ ngũa sya alusi syĩva?" Ethĩwa kana ke vaa katavwa nĩ ũmae kana ũsũe kana inya, tũkaye nũndũ ũmũnthĩ ndikũua. Na no wĩsĩ inya waku ndauĩte. Enda wavika mũsyĩ wasye, "Pastor asya twine wathi ũũ. Ĩvũ yĩ yaku kamwatũ, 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 ũlea." Kwĩka ata? Aivo ũkakyathĩnĩ na mũthĩnzĩo. Hata iwe Yeova. Nĩ kenda wĩthĩwe waĩlwe nĩ ĩla high table wanengwa nĩ mũtongoi ũya. Amen. Kote kũvũthya wathi wethwa ũte na kyaũ. Na yu nĩkwĩa, kova. Kova yu mĩtũkĩ. Lĩu ũsu ndwaĩle kũya mana. Vathũĩ nĩvatonyeka mũnyanya ũũ nĩwalĩka mbesa syake ona ila syĩ vengi, ona ila syĩ ngusunĩ, hata iwe Yeova. Of course, nĩnĩsĩ angĩ matanoka nzamanĩ isu nĩ ma kĩkundi. Ũkai mwete mĩthĩnzĩo. Mwana ũũ nĩwathũkũmie ikundinĩ isu. Ĩla mwaendaa Mombasa, mwaendaa Kiambu, mwaendaa Kitui, nĩwamwĩkisye mbee. Come and throw him in front. Hata iwe Yeova, ndũkatate kũtw'ĩka kamwatũ. Ask your neighbor, "Are you mwatus?" Ask your neighbor, "Are you mwatus?" Yani, ve ũndũ ũka ngakwĩa, ngakũlya, "Yĩu wenda ata vaa?" Are we together? Tũke na mũthĩnzĩo kwa atongoi meva washerekee mũtwaano wao. Asifiwe Yesu Kristo. Haleluya. Na Ngai ũla ũkwona kĩthito kyaku, nake ekwĩka naku nesa ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Ekwĩka nesa ĩsyĩtwanĩ yaũ? Ya Yesu. Nĩnĩsĩ wĩ mũũmĩe mũndũũme wĩ vaa, asifiwe Yesu Kristo. Akĩtaa kũkũnĩa ĩswe, who knows, kĩla waumya vaa kĩtakũneenea, ũtũngĩanĩe ndũũ na mũkau ĩsyĩtwanĩ yaũ? Nĩvatonyeka wĩ single mother, wĩasya, "Yu nĩngumya kwondũ wa mameni aya matwony'a na nĩmendee nesa." Yĩla meũsũngaa metwony'a kyaũ? Metwony'a kĩla naku ũtonya ũkwata. Toa mũthĩnzĩo katika jina la Yesu Kristo. And who knows, I may be your visitor the day we go from there. And harusi and ngasia, I say God has answered you in the name of Jesus Christ. Akandiwa ala me vaa, kote tũtanĩe maũndũnĩ, yani kena ana maku mekwata mbipo nzeo sya ũtwaa, na etu maku mekwata andũ aseo mamatwaa katika jina la nani? Na ethwa nũkenda makwete mĩthĩnzĩo, even you bring mũthĩnzĩo now. Ũndũ nũndũ ũkekĩka ĩvinda yũkĩte. Ngai ndatwĩw'ĩe tei. Ngai ndatũathime mũno. Ask your neighbor, "Are you kamwatus?" Mwambie neighbor, "Yo." Come on, mwolota we, neighbor, "Yo." Neighbor, "Yo." Are you kamwatus? Mwambie, "Cease and desist from now." Let us pray katika jina la Yesu. Tawa na wĩkathwa mũsumbĩ na mwĩai wa mwovosya wa mathayũ maitũ, ũla watũnenga mũvango wa ũmũnthĩ wĩthwe wĩ ũmanyĩsyo wa syĩmbithĩ sya ĩtunĩ, wĩthwe wĩ ũmanyĩsyo wa syĩmbithĩ sya kĩveva, nĩ kenda andũ maku pamwe na kwĩthwa no twasũnga, no twaya, lakini nĩtwathĩnĩka kĩveva, na nĩwatũvingũa metho. Naomba katika jina la mwana wako Yesu Kristo, tukijiandaa Bwana, to prepare for that future, let us show our preparation for that future by acting today na mĩthĩnzĩo ĩla mĩseo tũkwete. Yeova, nĩnĩsĩ makundi mevo na nĩmathimwe na mayĩendeea nesa ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Nĩnĩsĩ ve aũme na aka me vaa nĩmaete mĩthĩnzĩo na matũngĩe ndũũ ĩla ya mbee in the name of Jesus Christ. Hata masingle mother, hata ma single ladies, hata ma single men. Nawaombea breakthrough leo Bwana, kama watatoa mũthĩnzĩo kwa ama twanĩte. Kathwa na yose ndaĩa syonthe. Kathwa na yose nguma. Unabaki kuwa Mungu sasa na milele. Na kwa hayo tunaomba tukiamini katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu tumpigie Bwana mikono. Tumpigie Bwana mikono. Come on, zilila vanini. Come on, zilila vanini. Praise the Lord. Bwana akubariki sana. Thank you. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.